Masa n tiri. Na ka gɔrim bɛ wula ti bɛra o. Gɔrim bɛ. To alhamdulillah. Masa dim suɣuro ti malila movie premiere na yi paati 17th May Piikona Gardens. La. Ka n diɛn suha ka di a da tiɣi ti nim maa. Ye films n feel ye films pam. Especially loya gbaŋ ti bɛ film shɛli ni. Oi kaman yab doo n bala. Loya gbaŋ ni. Ŋuni n kuli wuhi labzɔri acting ka labzɔri mi wuhi. Allahu akbar. Ka a yɛli ni loya gbaŋli ni yɛli ni minister. Oi To nyam ho, to minista ŋun kaman ku yuuni tuuri ka di ka kpe active ni. Man role model n bala. Allahu akbar, Allahu akbar. To nyama, Abdulbasir ko chiri, ko kpaŋ di o maŋ. To ŋɔ ŋuna, to n yi kpɛrila ni kuli bala, gom n waligiri m mini luɣili kam zaa sa m mini o n bala. Din daa ku galimi o nyɛ o daa ku zaŋ o noli zaŋ chaŋ ti n ga n ka kpaɣi yili yɛltɔɣa maa shɛm maa. Din daa waligi m mini o, ha man bi lahi kpɛri o yɛla ni gba di zuɣu. Dama la ka a yi. 17th May, Pikona Gardens, 30 Ghana cedis, Nama. N nyɛ ba ka paɣa maa be bɛ puuni.